Watukufu wandzani ikao nyi udunga matangazo yahe le daho la Tropic FM, la Station du Soleil, ntsohusana salamu ndo zahanyu. Wananyasi wahe site kuu ya habari za Komori, Comores Info, ze site pvoko si ufanya hazi pvadzima, nasi nyanyi, ntsohusana salamu ndo zahanyu. Ze rehma za Mwenyezi Mungu nazimwendeleeni, usiku wa leo inu ngaridjihundrao, tarehi 20 ya mai, mwaha 2025. Ridjihundrao harumwa e capitale yahatru Moroni, harumwa o mraya wa ambassadeur, ridjihundrana na mwana mdzima Mkomori, wana ikao hadjitolea, hautsaha hadje yapange, yatsange pvahe ze fikira zahahe, no ujuzi wahahe, zahusu omwendeleo usoni wahe ntsi ya Komori. Upango nguo bo Mwenyezi Mungu ili usiku wa leo inu ngamdjo hwishiya ndrongoo zindji, ya upanga wana wa Komori ha ndzia za ustaarabu, rangu ze hazi, za ufanya ndrongoo zindji ikao ngudjo zitekeleza pvanu. Kwezi mwananyasi, rasalamu wa Komori waishiye, le dzina ne ngeri ndjiya harumwa ze mipango yahatru. Assalamu alaikum. Mi uparwa Ayad Ali Musa bin Abdallah. Tsizaliwa harumwa entsi ya Farantsa, tsilelesheha mbapvi pvanu, sha tsipvitsi muda mwindji wa maesha yangu harumwa entsi ya Farantsa. Tsipvwa mwe le bavu la Mitsamihuli mdjini. Tsi rentré Komori ngasina takriban maha mitsanu, muda miranda. Hazi za kinafsia, tsikusudia ndje pvanu, ndje nieleze mbapvi ye parcours ya hazi yangu, parcours ya maesha, nisane, nitekeleze eze mbwana rilo nazo, yahusu ubure wahe mazababi wa Komori. Haizo, ngamdjo rudi nde salamu pvanu, nipvosheleni marahaba, namna mwakubali mpvweze ngayo ntukufu zahanyu ndje mridjuwe habari. Ngamprésenter collaboratrice wangu pvanu, ngamdjo pvisa mndru mrantsa djiprésenter collaboratrice wangu. Ikao ngamshukuru Mungu, ze jitihadi, za uaminifu, na professionnalisme. Ngamrudi tsena en préambule, nionese pvanu kaya inu istishhada, ani inu exemple concret ya conversion professionnelle. Wanazidjana wasoma, wafanya apprentissage ilo généraliste. Ikao leo hadja hadji professionnaliser harumwa msomo wa hazi wa nyumeni, urambwao conseillère en insertion professionnelle. Donc, ngamshukuriyo Mungu, apvo leo yahadja, rilo pvwadzima, ripangao ze ndrongoo zinu, ndrongoo za nyumeni, ikao kazidjako exister harumwa entsi. Hauka sisi nde ma opérateur wa handa de placement privé, ani opérateur privé de placement, ikao ngari accompagnéo, riformer, riplacer wanu urambwao ma demandeurs d'emploi. Apvo ngamrontsi mwanamshe wangu pvanu yadjitekeleze, yadjiprésenter, yaprésenter mbapvi ze hazi ne parcours ya msomo yahe. Marahaba. Ngarishiliya. Warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. Handani ndo uka ngarimposheleyani marahaba zingayo ntukufu zahanyu. Mi mwanamshe hanyu, mi hambwa Nasaba Mbaye Yahaya, tsipvuha harumwa mdji wa Batsa Itsandra, tsifanye misomo yahangu, tsihundre bac pvanu Komori, tsiende Guinée Conakry, tsihundre licence, tsirohe hapvo tsiende Sénégal, tsihundre master ya audit et contrôle de gestion. Mi hama nde heli shefu wangu yazamba pvanu, audit et contrôle de gestion, tsidja pvasa nganifanyo mpvandru yambwao conseiller en emploi. Donc, c'est pas vraiment la même chose. Mais comme on doit adapter, il suffit juste que na courage, na motivation, tu arrives à t'adapter. Donc, ngami pvanu, ngasina projet inu ya insertion professionnelle. Et objectif inu ngayisaidiyao wanazidjana wa Komori, wandzao hazi, wahundre hazi. Donc, hena mndru ngasina secteur d'accompagnement spécifique, donc, si accompagner wandru, ze secteur izo, hene mndru ulo djiono kana nge concerné harumwa ze secteur izo, djiprésenter harumwa ye cellule yahatru inu, hadja hadjiprésenter, pvatsu rimbitsi entretien. Ngapvo ze entretien individuel, o commis de charge o kozifanya, tsi wa recevoir, ripasse ze entretien individuel, il y a aussi des entretiens collectifs plutôt. Et par rapport ya izo, ridja ridungu ze ndzia ze accompagnement za formation, za visa, hata e placement dans un emploi, eka ngwadjo. Marahaba mendji watukufu, apvo ngamwishiao eze hazi ikao nde zapvenulwa pvanu. Sisi pvatsu Tropic FM ngarishukuriyao mwananyasi bwana directeur, hauka riudjiliya usiku wa djana, rihupropose ili wanadamu wa Komori walio pvondze na hundani wadjuwe ukaya ngapvo wana wa Komori miongoni mwawo wadjitolea ili usaidie hurikubalia, hurirenge, no mrengo warirenga ngari amini ukaya ardjo fanya hazi pvadzima na sina ika Mngu apvendza karidjiri wandru za handani, e accueil ikao ndiyo mwarifanyiliya. Mbaba hanu ndapvi ikao mfaliki ngamwendao hosoni mwa e mwana mkomori. Hama e udjo kangena besoin ya utsaha yadje yandjiye, yafanye entretien na nyaye. Nyi ulipvisa, hau ngampangao, ili wanadamu warambuwe ngeridje. Naam. Haudjibu le suala, journaliste mtukufu, rilancé projet inu officiellement le 26 juin 2024. Ngasina takriban mezi shenda, au mezi minane, shenda. Kana objectif yo accompagner 60 jeunes, ikao rifinancewa. Wanadamu 60. Wanadamu 60, yo nde objectif radjinika, harumwa mezi 18, riwa accompagner, riwa former, riwa placer en entreprise. Yo nde objectif général raka radjinika. Bon, mwengoni mwa eze objectif général izo, ha Mungu ahipvendza, wakaya objectif spécifique nda. Objectif spécifique, c'est, yaani, tsidjuwa lugha shingazidja na mambo hamba. Yaani, ngapvo e objectif général, ri atteindre e résultat ya 60 demandeurs d'emploi wadjotrilwa hazini. Sha mwengoni mwe objectif général iyo, waka ndrongoo ndraru muhimu ikao rikana objectif rizi atteindre. Donc, mwengoni mwa izo, wandru 60 wanu, une fois wadjorengwa en charge, wake ma autonome. Donc, ye autonomie shinu ndi, autonomie ndo ukaya, leo mwana mkomori yenda yasoma, au yatsusoma. Utsaho hazi, ngarimnikao ze outils zidjo mpermettre ya maudu yashinde yadjitsashe hazi. Yo na miva mindji. Naam. Nguye validation yahe projet, hama nde namna mwanamshe wangu azitekeleza pvanu, harumwa entretien inu rambao individuel, ngapvo ndru shambao diagnostic. Donc, diagnostic iyo nge permettreo ri relever ze freins, yaani zinu problèmes za maesha, problèmes za unono, problèmes za mobilité. Daina problème idjo tsongeza e projet ya mndru keka iwaswili. Donc, suzi identifier, rizi relever, rudi relever ne ze atouts, c'est-à-dire les avantages ngalo nizo. Riconfronter zo mbili, ngarishindao ridjuwa ka, e pvanu mwanadamu oyi, eze ndrongoo yazandza au ngushinda zifanye, wakana ushinda. Wakati ula ridjodjuwa valider, hau ri invalider projet. Donc, une fois ridjodjuwa ka e projet inu ngiyo réaliste, réalisable, ndo wakati ridjo hudja rifanye ndru shambao plan d'action. Mwangalie niveau yahahe au. C'est-à-dire, ngari confronter o, leo ka mndru hadja pvanu hamba ngwandzo ke serveur. Kwa mfano, yo hazi ikao ketsina besoin msomo mwindji. Ngadjo analyser ze conditions pia réunies, e mobilité, e disponibilité, hazi za restauration, zo zihana horaire décalé, en coupure, yaani ndrongoo zindji, zindji paramètres ikao ngaridjo zi confronter. Une fois ridjo zi confronter, ngedjo i valider projet. Une fois projet idjo valider wa, idjo rifanya ndru shambao plan d'action. Idjo ri permettre, haina problème pvala relever. Yo djo ka problème ya formation. Parce que mndru katsina ze formation nécessaire. Msomo. Msomo nécessaire, udjo tsongeza waswili. Yo djo kaya problème ya travaux de recherche d'emploi. Ngapvo wandru wadjao pvanu, ikao ngwadjuwao ufanya ndrongoo zindji, sha kwadjufanya CV, au lettre de motivation. Ngamdjo mpanga. Si tsu mpanga. Naam. Si mnika ze namna pia zo ushinda yadjidévelopper, yandjiye pvondjia, yabuwe ze journal yasome, parce que ngapvo offre d'emploi, ngapvo marché ouvert, ngapvo marché ouvert, ngapvo marché caché. Sha ze bahati za hazi zoka ha windji, harumwa marché caché. Donc, si wapanga, wafanye ndru shambao candidature spontanée, ili wende wareme miwango, haina pvo henda, wafanye tu wahundre hazi. Donc, harumwa objectif rakanayo, d'ailleurs, ngam profiter pvanu nulalike, harumwa comité de pilotage, ikao ngedjo ka d'ici la fin du mois, Inch'Allah. Inch'Allah. Ndo pvanu djo kudja représenter ze résultats zahatru. Ronese ze ndrongoo rafanya, ze activités rafanya. Est-ce que rishindi ri atteindre les objectifs ? Est-ce que karidjashinda ? Eze moyens za pvuza hindri, izo pia ngaridjo ziona harumwa e comité de pilotage. Sha ngamwambioni pvanu de façon solennelle ukaya leo, le 20 mai, ngasina accompagnement ya plus de 100, 150 ou 130 ? 130 personnes accompagnés, c'est-à-dire en suivi actif. Wanadamu 130. Ikao, ngariwasuiveo. Ngamwapangao. Ngariwapangao. Naam. Halafu ngamumwambioni tsena, ka harumwa e chiffre iyo. Très bien. Ngasina plus de 50% ya taux de reclassement. C'est-à-dire, zaidi ya wandru 50, ndo wandru ikao, d'ici la fin du mois, ngwadjo hundra hazi. Ngapvo wasa wahundra, ewa, ngapvo wadjo ka hundra, parce que ngasina session de recrutement massif, zintsu zidjao, ngadjo ndo zitekeleza usoni iho, sha ngamumnikoni garantie ka, ngadjo ka plus de 60 à 70% de taux de reclassement. Wanadamu wao, wadjo urumisha harumwa e daula, hau entreprise personnelle, hau. Ho windji wahao zo entreprise privée. Privée. Disons 90%, même 95%. Mais sina mdzima ndo waili. Wararu waka, voilà, rashinda wa intégrer harumwa. Wararu walo harumwa e privé. Wo wana wa Komoro ngo hapvondze wadja pvanu, wandri hawatrene. Pvanu watsuka pvondze. Sha ngapvo wanu, naam. Radja raka wangalia, riwa. Mashallah. Rirunde ze motivation zahao, ne ze capacité walo nazo, riwa intégrer harumwa ze entreprise. Ze entreprise izo. Donc, ze niveau zao msamu mze étudier, mwa orienter, mwa onesa ze ndzia. Bala ya handani sisi ri, mashallah, wakati raka lancer projet inu, kadja kwanza ridjidisperser hapo. Naam. Voilà, initialement, mimi, hazi hangu, tsifanya maha 10, zaidi ya maha 10, harumwa accompagnement vers l'emploi, iho Ulaya, Farantsa. Farantsa. C'est accompagné public. Bukavu ndali? Tsika en Seine-Saint-Denis. Naam. Seine-Saint-Denis, yo Paris. 93, oui. Yo région ndziro halisi. Donc, tsi mdru bahati tsi accompagner wandru ikao wapvuha ya mwa zinu rambao zone urbaine sensible. Zinu quartier chaud. Oui. Donc, wo msomo mhuu na uhundra parce que tsikana wandru wendji wakana problème social, problème za casier judiciaire, problème shinu na djana ikao, riwana, rinika misomo mindji, harumwa ya accompagnement tout public. Sha, iwona kandza ndje nitekeleze, ani sane ni, isisindrie, ndo ukaya, tsihundru ne bahati tsi accompagner wandru ikao waka ma autonome. Wandru ikao wasomo. Oui, oui. Kana accompagnement dématérialisé, mi tsi wa suivre à distance à travers, à l'époque c'était Skype. Tsionana une fois par mois, rifanya bilan, sha bon. En fonction du public, e suivi ika différent. Donc, tsihundre bahati iyo, wakati la tsidja hunu, tsidja raha ngam mettre en application eze ndrongoo izo, malgré étiquette ya entrepreneur ya hangu, parce que ngasina ze activités za saya, activité, inu activité sociale, sha ngapvo activité à but lucratif. Donc, udjibu le suala, wakamisa pvo handani ka, samahani, enu libisa. Inu projet ya financé wa, donc pour l'instant, karitsu libisa. Ewa. Sha ngaro, ba umungo usoni ho. Shile runde namna ri continuer ze habari zinu, watsina. Financé pvondze au ndapvi? Financé ni bailleur hunu. Ah, d'accord. Yambwa projet Comores Initiative. Donc, c'est la banque AFD à travers la structure Expertise France, wari financé pendant 18 mois. 18 mois. Voilà. Sha sisi, e société nge existé orangu hale, on est une société de prestation de services spécialisée dans le nettoyage, le jardinage. Donc, sina wazi wendji walo déployé harumwa, ah, yo ngarudjo udjidja. Harumwa territoire national. Sha inu, zinu ndrongoo ikao ziko rohoni hangu rangu hale, tsiko handzani zifanye. Ouais, ouais. Sha pvo djuo, rika harumwa, ngasi harumwa ntsi ikao, ndrongoo za nyumeni, zo kandziro mbuzi tanziani, si, sha si. Bahati ndjema, ngapvo volonté tripartite, ngamsubutu nizambe pvanu, ngapvo volonté tripartite, parce que ngamsante ke sirikali waelewa ka ngapvo nécessité yo appuyer e formation professionnelle, et puis il y a la volonté sociétale et familiale, apvaha wandru mababa hatru, madzadze hatru waelewa kaya. Tsi paka mrende hazi ya bureau, sha ngapvo hazi zindji zilo na maana, zilo na marunda. Ouais. Donc, ngwanisoelewa, enge ne volonté ya sisi, en tant qu'entrepreneur, une volonté économique. Économique. Yokaya, leo katsi renge mdru hazi tsi mfanyila ngu shamba, monter en compétence. Apvo ngamina valeur ajoutée, apvo nga, ze faida ngazendezao, parce que, ani, eka tsi investisseur mwa walo ma compétent, yo nge nikao marunda harumwa ze activités. D'accord. Donc, djo kaya zinu bwa we chao Komori pvanu, wewe nde mwana Mkomori na washiana, wamambiyo, c'est la première fois. Ngarumba Mungu, parce que ngwao wendji, ngwao wendji, ngapvo wanama ikao, alhamdulillahi, wa rentré, hene mdru ngudjo hatsanga, embapvi yasoma, embapvi ya ze hazi, ujuzi wa hazi walo nuwo. Ouais, ouais. Namshukuru yo Mungu, ngapvo, harumwa secteur yahangu, ngapvo mwanamshe uparwa Mufida, directrice adjoint wahe e projet Msomo na Hazi. C'est quelqu'un qui accomplit un travail remarquable, ikao ngam profiter pvanu nimsaluer. Heze hazi wazifanyao, bon, wo mdru lona à peu près parcours ndzima. Donc, sha mimi, bon, ngami harumwa hazi ya kinafsia, ye ngufanyo différemment, mais bon, ye objectif ndzima, ngamshukuru yo tsena. Ngamshukuriyo tsena, parce que ze moyens, kazitsi nyangu, moyens dévolus à l'insertion professionnelle, e ministère de tutelle yahe formation professionnelle, ikao nde ministère de l'éducation. Profite pvanu nishukuriye Monsieur le ministre de l'Éducation nationale, e djitihadi yalo nayo, ho sana ya conscientiser e population, hamwe intérêt yokaya, on doit djiformer, harumwa ze secteurs, nous avons porteurs, ze secteurs ikao, zona hazi. Wandru watrawe ndrongoo za importation ya main d'œuvre ya pvondze, parce que yo ketsi urinika sharafu. Maudu keze l'hôtel izo ziwahwa, eka ze infrastructures zidja, wake wana wa Komori ma compétents, washinde wakabilize hazi. Hakika. Nde maana sisi, structure kavu. Ra cible secteur nne. Secteur nne. Donc, secteur ya mwando, ngapvo hôtellerie restauration, ngapvo secteur commerce vente, ngapvo secteur ya hygiène, ngena secteur administratif. Les jeunes walo yapvo, wafanya atelier iyo, wa watoto wa mazababi ikao ngwao en recherche d'emploi, wafanya kushambwa travaux de recherche d'emploi. Ngwao pvanu? Ngwao yapvo, ngwao. Ngamdjo ndo ndjeri waone hao. Ngamdjo angalia, inshallah. Na monsieur le directeur, ngamdjo nusema na, ngasina takriban mifumo pvanu, ngapvo ma jeunes wasoma, ngapvo ndo kwa mesengo niveau ya hao karsudjua, wakofanya zila aéroport. Naam. Baadhwi ya hao watola wendji harumwa 500. Era kuya udjoshinda wa orienter wandru wa mada o, hata wahundre mbapvi hanu wa. Yeah, ngapvo wendji wandiso hudja pvanu. Bon, wakala aéroport? Oui, oui, wakala aéroport, ngapvo wendji wadja pvanu. Djeli kaya ngapvo wanazioni wendji ko université wodja pvanu. Bon, effectivement, affaire ya aéroport, yo, c'est une affaire d'État parce que, voilà, le aéroport i privatisé wa. Donc, sisi rilahiki wandru wendji waka aéroport ikao, ha bahati ndjema rahundra heze hazi za kinafsia zahatru, rishindi récupérer une partie. Ewa. Ikao une partie, ngarifanyao hazi ndasi nao, à travers les entretiens individuels, l'identification yahe ze compétences zahao, kanga on a besoin de renforcement ou pas. En tout cas, ngapvo une bonne partie ikao ngaridjo récupérer harumwa ze hazi zahatru. Waridjo déployer harumwa ze hazi zahatru za hygiène na nettoyage. Mfanya hazi na nyawo. Inshallah. Harumwa e entreprise yanyu. Avec mon entreprise. Monsieur le directeur, nganya wandru hazi wanga, ngaona chantier ngapvi rangu wabuwa? C'est-à-dire, harumwa le secteur ya formation, le secteur ya formation, yori yantsi des chantiers. Ama ménage, Bon, je n'ai pas les chiffres, ntsina ze chiffres en tête, sha ngasina zaidi ya wandru hazi 130. Mashallah. Harumwa e territoire national. Donc, apvo ngapvo walo Ndzuwani, ngapvo walo Mwali. Sho essentiel dahunu Ngazidja. Wa classe ha namna mba, dahuna ani, hazi hindri? Izo hazi za entretien, za ménage. Donc, ngapvo jardinage, ngapvo nettoyage, ngapvo 3D, 3D nda inu, ngapvo démoustication, dératisation, désinsectisation. Tafsiri ya lugha shikomori, iyo hindri? Ndo towe mabuhu. Voilà. No towa maundi, les insectes, na udésinfecter, hazi za désinfection. Malahoni, harumwa bureau. Donc, hazi za lapitali, ngedjo ko malahoni. Donc, apvaha sisi, randisa harumwa structure ya formation, yo dispense formation yahusu les services en milieu hospitalier. Donc, c'est des agents de service hospitalier, anu rambao ASH, wo wandru hazi wa ménage sha en milieu hospitalier. Donc, apvo ze règles d'hygiène zo tsi sawa. Ukandzo wapange namna mndru intervenir, harumwa ndrongoo zindji, ngapvo mishana, ngapvo ze points de contact, haina service hana spécificité hayo. Donc, ngamina mwanamshe hangu wa bahati mbi nge en voyage, wo consultante pour Moulayat, ramrenga, yo ndo upango ze ndrongoo izo, parce que c'est une consultante internationale. Yalona upvenuzi wa matso na ilmu harumwa omva uwo. Donc, yo nde fani kerilo niyo apvaha handzo ri développer nettoyage en milieu hospitalier. Tsishiya upelesheya marahaba, ushukuriya ministre wa msomo, haufanyilia. E daula, baanda ya hazi zinu wa hamade namna wa présenter pvanu. Urinkwa zitso usoni mwawe ngwa msaada, ngwakubali uzi hazi zinu, mana ntsi ndrongoo nyangu, yenu ufanya hazi harumwa ntsi, ngodjo tsanga, ngotsango. E daula wasaidia. Bon, alhamdulillah, mimi déjà wakati nako lancer e projet inu, tsihundre soutien yahe secteur privé, ani chambre de commerce, MODEC, le patronat, en règle générale, tsihundru soutien yahe e daula, parce que gouverneur hakaya pvo, waka ministre de l'emploi, waka représentant wahe ministère de l'éducation, ministère de tutelle, yahe insertion, ani formation. pvwaka, ani, tsisante kaya, zinu ndrongoo ikao e daula ngwazi, ngo ma sensible. Zinu ndrongoo ikao ngaziwatoucheo. Ezabaki ndo kaya, ngandzo structure ya mali yahatru ini pérennisewa, parce que zinu no, harumwa ze ntsi za saya, e daula ndo kurenga en charge ze ndrongoo zinu. Inu Pôle emploi. Inu, oui, privé. Ya, inu Pôle emploi privé. En quelque sorte, en quelque sorte. On peut dire ça comme ça. C'est un opérateur privé de placement. Et puis voilà, donc mimi ngamshukuriyo e jitihadi ya sirikali parce que ngamsante ka ngapvo conscience, warenge conscience ne ze enjeux. Parce que hama nde namna nahamba, leo kanudjuwa ukaya no rambe ngarandzo rikane infrastructure hôtelière, rikane infrastructure za lapitali, ke karitsina personnel ilo qualifié ufanya ze ndrongoo izo. Ngapvo ndrongoo zindji. Pvanu, e lapitali ilo pvanu, ha bahati ndjema ngasi juste à côté. Ouais. Ani, ze création d'emplois durables ngizo vraiment, tsina ushinda ni zi dénombrer. Quand on analyse, eze services pia. Udjoshinda ugabili lapitali yo? Apvaha, ngamdjipango, mimi, ngamdjipango nipange wana wa Komori. Parce que yo tsi ndrongoo ikao, pvanu mzungu hamba kaya, seul on va vite, mais ensemble on va loin. Wanelewa? Pvanu ngamina partenariat mi na wanashe wangu. Wanashe wangu ikao ngwao na société de ménage, de nettoyage, hama ndami. Walo pvontsi djumwa? Walo pvontsi djumwa. Mwanashe wangu koparwa Abdallah Abi Abdallah Youssouf. C'est un jeune très ambitieux, ikao usufanya zi pvadzima. Harumwa e formation yahe ma agent wahahe. Enge sudjo collaborer harumwa hazi, voilà, ndjana esprit fermé, yo kaya oui concurrent, non, non. Ensemble, on va loin. Donc, e muhimu ye ntsi, muhimu ye ntsi basa uhe, sisi ndizo randzao, karandzo ripvunguze ubure ulo pvontsi djumwa. Na pvo upvunguze ubure, ngandzo ripange wana Komori, rieleze wadzadze hatru ka pvanu leo, tsi paka mndru afanye hazi ya ma bureau, mndru ake ya ma administration, sha mndru ngudjo djuwa yakane hazi ikao ngiyo noble. Harumwa secteur zindji, ngapvo ulozi, ngapvo le dima, ngapvo le bundo. Parce que ntsi yandzo ibasa uhe ngandzo iundwa. No yo udjisa ka iundwa no wana wa ntsi. Ndio kweli. Donc, leo ka wanashe watru wakiri wa kama plombier, ma carreleur, ma électricien, ngam amini ka ngaridjoshinda ripvwe ngayo, inshallah. Kudja paronda amba pvanu harumwa izingiri, harangu wandisa zi hazi mana, amba pvanu ikao kureseha. Bon, hama nde namna nahamba, si quand même, si on a vécu ndrongoo ndziro pvondze, ra vécu ndrongoo ndziro masiwani, yo nde heli, ça fait partie. Kapvatsi pvahanu ikao, ze ndrongoo zotso nyongo hapvo tsoka. Bebero. Ah, voilà. Sha, bon, en règle générale, mimi, alhamdulillah, namshukuru Mungu, ngamina encadrement ndjema. Parce que wandzaya, ni wanama, ni mdrumshe, nasubutu ndo zamba, parce que awa accompagne. Voilà, bien sûr, mashallah. Kamugena cadre ndjema, Mwenyezi Mungu yotso tukuza mndru, sha. Dja paro kantsi wafikiri, mndru naka uyenshi Ulaya, naka djau, naka djau, narenga. Mana tsidja pvanu, tsifanya à peu près 1 heure de temps, tsihundru, samahani, monsieur le directeur, tsihundru, ba, mwendje urengwa. Mwendje urengwa, sha eli nahuona, ani udjimakinisha, hata unimakinisha mimi, nadja nifanye ka, nastahamili mba, kudja paro kana na regret, ama, da, ka. Bon, le regret, non, puisque pvanu, entsi ngandzo iundwa ni ndo, tsotsi ndasi, wanantsi. Marahaba. Badika ngam refoulé comoranité yangu, ile tsi twabia zangu. Tsizalwa la Farantsa kweli, sha mimi, voilà, kabla mzungu munu, mimi, ngamdjifahari, ka mi watru Mtsamdru mdjini, halafu mi Mkomori, mi mwana wa ntsi, mi Mkomori. Mwana wa zisiwa. Mwana wa zisiwa zo zine. Donc, ntsina problème ya hamwe côté iyo, et puis ngamwelewa kaya, bon, inu ntsi maskini, ikao ngiyo, inu ntsi jeune. Donc, leo kweli ngapvo problème, sha hata mweze ntsi pia ngapvo problème. Hena ntsi itso hana particularité ze problème. Donc, leo kakatsushinda raelewa kaya, entsi inu, yo na besoin nasi. Donc, apvo, ngadjo ndo kantsi relinda misaada na iyo, sha pvanu kapvadjaha wandzani, mi ndjadjo nda hamwa ntsi ya saya, nde na, ani, nende hani ya tsotsi intérêt. Ouais, ouais. Donc, inu watwaniya, inu ngwana ikao, ngari wana wo, ngarombao Mungu parce que jihadi, shinu jihadi. Ngasina wana, djomba Mungu wana wao, waentsi ze tarehi ndjema, na ntsi ndjema, ye, wadje waenshi, waibasauwe, wafanye zo tsotso shila rafanya. Marahaba. Watukufu wandzani, ngamwonao ikao, ngamwishiya zinu ngwe mwananyasi directeur ikao, ngaridjo undjia, yapvo rimoniseni mbapvi, heli mwone, wanadamu ikao, makadru ya wapangao pvanu, ze ndzoni zontsi pia. Nda utsahani mwambiyeni yondo mwasamahi ya pvanu ukaya, inu mithali ndjema, linu gawo ndjema, la wonesa ukaya, Ngasina équipe yambwao Cœlacanthes, o wana wa représenter Komori, wabasa wawo ntsi, walaza la Ulaya. Yapvo sawa na directeur, le dzina, samahani, Ayad, Ayad. Monsieur Ayad, ikao hadja pvanu, hani, hakantsi hamwelezani, he namna ikao ndo yandzo, yentsi, ya ibasa uwo yaonese napvo, nge en action, ahisa ngo tere, nguremo le dundi hula, yerema hula, sho pvanu ya zingara, yengo ni sokaya, ngardo waswili. Mwanamshe wahatru wa utsaha, ili ba horongo, ngeri djeri ndjeri onise, o wanadamu ziya zikao ndizo zifanywa pvanu, kutsina rongo wadjo eleza pvanu, usoni wa Komori. Nilungu nadjo eleza pvanu, déjà, lutso kana wake au courant, le dispositif yahatru inu, yelewekana inu ika udja isaidi, parce que si wa Komori rihana esprit za ila, pvokao tsudjuwa ili djoka uroha, si kari hundru, ari mndru kahundru hazi mpaka koti. Na izo, zo ukiri ngazidjiriyo. Sha rikandza relewekaya inu namna yo dja ritowe esprit yo hitswani. Parce que apvaha rihundru hama lezi wazamba pvanu wazi évoquer kaya aéroport, wandru walisotola mfano, sha wasa walisodja hunu. C'est parce que zinu kazidjakaya. Oui, oui. Walinda mpaka watsodja koti apvango no mndru haroha pvantsi ka aéroport, tsitolwa. Sambilwa kanyo usaidia wandru, tsika udja nisaidia. Alhamdulillah. Donc, ze esprit izo apvanga zendisona ulawa, kuti kandani pare wandru niwambie kana apvasa, on est là juste pour ça. Na wadji, na wadji. Ngapvo mba hindru ndzima pvoko mi, d'après ce que je suis en train de vivre, mi hona mndru hadja, hadungana na mndru. C'est-à-dire, wo ingu dja mrongole. Yo mi hamba mndru kana c'est pas comme ça. Pvanu eka usa hamba ngudécider ufanye hazi, kutsu widi wake mndru ya urongole. C'est ça. Ana wewe kanga mhove ho mahala, c'est par rapport ya hizo wewe ulonizo, ulonizo, ne volonté yahaho, nizo udjuwao. Donc, eka mndru hadja haurongolea, wo maulu sile udjuka ufanye hazi. Hazi. Donc, ye conseil nakandza nike wandru, juste de conscientiser. Vraiment jeune, ro wandru wandru hazi yesa pia ngo wala recherche ya hazi, eni mndru utsaho hazi, yake, na rido handza, on faut ufanya na randzeze hazi, parce que réseau ya uhuru ya kutsena, yatsina udiwa za izo, ngasina wandru wokao, ngaridjuwa pare, zo de kina ze difficultés rencontrées pvanu, wa wadji wafanye hazi, abandon du poste, kartsudjuwa za barindi. Tout à fait. Mndru ngu abandon za barindi, kutsudjuwa pourquoi. Tsudjuwa motif. C'est-à-dire, ya ukana, Komori, owendji tsi pia. Naam, naam, naam. Owendji uhandza ukati wo mihada dju, owendji uhandza wadolinda. Wala bilamba kana amtsoyaza. Sha voilà, iyo nde message nakandza nipa. Monsieur le directeur, ngauna dakika ndraru. Naam. Uonese pvao ze dakika zinu za owasiya wa mwiso, ngeri djuwe rionese, owa Komori wapvangaliya pvanu, aka, wasa ngapvo wanadamu djana, wasa walo pvanu. Ha? Inu aminu kaya yo udungwa ana kwa ana. Ngeri djeri djeri onise personnel wanu kalwa fa. Fikiri ke mwanamshe wangu hamba ndrongo muhimu pvanu, ikao ngamtsudjo rajouter harumwa point ya mwiso ya évoquer pvanu, na ndo ukaya ndeze, non seulement ndeze abandon, sha surtout ani, de compétences yahe Mkomori. Parce que sisi randisa ufanya ze hazi zahatru za kinafsia, tsodji rendre compte kaya ngapvo problème ya ressources humaines pvo Komori, pvo Komori dju pvanu. Kati mndru tsozi na muwa. Donc, na pvanu mndru, mwanadamu atsi ka pvanu ujuzi wa hazi, mndru exécuter ze ndrongo. Sha pvanu compétence inu ihana miva mindji, ihana miva mili surtout. Ihana mdjibaliyo, ani no bo savoir-être, mais no ujuzi, c'est-à-dire savoir-faire. Kuno udjoka compétent ka kutsina mdjibaliyo mwema. Djeli ka kuno udjoka compétent ka kutsudjuwa ze ndrongo. Donc, harumwa ze, mwengoni mwa ze activités ko suzifanya harumwa structure yatru inu, ngapvo ye accompagnement ke udjoka en individuel hau en collectif, sha ndo funda wana Komori wasoma namna yo mdjibaliyo, c'est-à-dire posture, les qualités, yani, za kibinadamu, kibinadamu, za sourire, za, ouais, ouais. Ndrongo zindji, ikao ngizo muhimu, u respecter ze heures. Ouais, ouais. Donc, izo pia, les histoires za ritsoshinda rapvwa ngayo, parce que kapvatsi, ani, tsi mamba de sirikali, de sirikali, ouais, ouais. Bon, ngapvo ze problèmes, bien sûr, zilo harumwa sirikali, sha ngapvo hata ze problèmes zahatru sisi wa Komori. Ah oui. Donc, mimi, mba ndrongo nelewa, c'est que, en règle générale, le problème ya Komori, ndo wa Komori. Ani, ndasi sontsi pia, il faut une volonté commune, yo kaya rishinde ripvwe ngayo. Wadzadze hatru na wababa hatru waelewe ka pvanu leo mndru ya tsirensi ye mwana, haka bure. Ado mpisha no mlisa djau. Parce que iwo manga ani wendji ni wadjuwao, uralelesha pvadzima. Yo ke kiri. Parce que ze factures ngazidjao, ngandzo wakati wena 16 ans, 17 ans, il faut cotiser. Donc, na rentsi olela nayi, Tafadhali, changer ze mentalité, baada pvo kushinda ripwenga. Marahaba mendji. Assalamu alaikum. Marahaba mendji, directeur, yapvo ngazidjuwao, mtsuweri, tafadhali. Ni, ngamdjo wona wa Komoro watukufu, ikao, e makati arendao yanu, zinu pia ushahidi, au tsahari moniseni, ukaya, inde zekipu ikao ngazipangwao no wana mwananyasi ikao hamonisani pvanu, rangu ngasina zilera za huwaza, inde hazi ikao nguoniso ze hazi zahahe yazipanga mwazishia yazirongoa pvanu, pvatsi udja maudu, waka mndru hado tadia. Nuzoni pvoko ngedjulwao. Investisseur rangu ze machine, rangu e équipe. Alors, vous en êtes où ? T'as fini ? Mtso duka mbapvi. T'as fini ? Qui peut lire sa lettre de motivation ? Voilà, ngasi en direct pvanu, yapvo. Lève. Ndo wanazioni ikao wapangwa pvanu, wana wa Komori, wadjoka. Candidature d'employé libre service. Madame, Messieurs, actuellement à la recherche d'un emploi, je souhaite vous proposer ma candidature pour un poste d'employé libre service au sein de votre enseigne. Rigoureux, ponctuel, ayant le sens du service, je suis convaincu de pouvoir répondre aux attentes de ce poste. J'ai une grande capacité d'adaptation et je travaille efficacement en équipe comme de manière autonome. Je suis également à l'aise avec les tâches physiques, l'organisation des rayons, la gestion des stocks, ainsi que l'accueil des clients. Mon objectif est de contribuer activement à la bonne tenue de vos rayons et à la satisfaction de la clientèle. Intégrer votre magasin serait pour moi une réelle opportunité de mettre mes compétences au service d'une structure dynamique et reconnue pour la qualité de ses services. Disponible dès maintenant pour un entretien ou une période d'essai, selon vos besoins. Dans l'attente de votre retour, je vous prie d'agréer, Madame, Messieurs, les salutations les plus distinguées. Marahaba mendji, watukufu wandzani. Alors, très sincèrement, je suis vraiment très satisfait parce que tu as bien compris, tu as bien saisi, voilà. Donc le but, c'était de donner envie aux recruteurs de te recevoir. Donc moi, quand je lis une lettre pareille, je comprends l'intérêt de te rencontrer. Donc par la suite, il va falloir travailler l'entretien, faire des simulations d'entretien pour pouvoir encore mieux te valoriser et te vendre. Donc, tu veux bien lire, À l'attention du haut responsable chargé du recrutement. Objet, candidature au poste de caissier. Détenteur d'une licence en administration économique et sociale, c'est avec une réelle immense respect que je vous transmets cette lettre pour vous faire part de ma candidature au poste de caissier dans une société dynamique reconnue par son excellence et de sa capacité d'innovation dans le marché commercial. Ma formation académique m'a permis d'acquérir des connaissances ainsi que des compétences solides en gestion administrative, communication, analyse économique. À savoir que je suis à l'aise aussi avec les outils informatiques. Cependant, je tiens à souligner que j'ai déjà travaillé dans un tel milieu professionnel, c'est-à-dire en tant que caissier, d'où je sais faire la comptabilité générale, suivi de trésorerie, et faire l'enregistrement d'écriture, que ce soit manuel ou informatiquement. Sérieux, déterminé à donner le meilleur de moi-même afin de contribuer pleinement à vos projets. Je suis prêt à m'investir pleinement dans l'attente de vous rencontrer prochainement, Madame, Monsieur, l'expression de mes sincères salutations les plus distinguées. Très bien. Bah, écoute, c'est bien. Il y a des petites choses un peu répétitives qu'on va revoir ensemble. Mademoiselle, t'as fini ? Pas encore ? Tu veux bien lire ta lettre ? Allez, n'aie pas peur. Bismillah. Kufu wandru wapangwao yapvo mtsi. Allez. Mstishhada za wonesa. Lis. Madame, Monsieur, actuellement en recherche. d'emploi. Je me permets de candidater à votre offre pour le poste de serveuse. Très intéressée par le secteur de restauration, je suis particulièrement motivée pour rejoindre l'entreprise. Pour cela, je consacre beaucoup de temps à améliorer la communication et la relation humaine sur le lieu du travail. Je fais souvent des nouveaux cours sur le sujet lié à l'informatique afin de me tenir au courant de dernières méthodes et techniques disponibles pour mener bien ma tâche de serveuse à la gestion des comptes des clients. En plus de ma vaste expérience et des compétences variées, j'estime que je serai en mesure de m'adapter à l'entreprise et j'attends avec impatience la possibilité de notre future collaboration. Je vous remercie de prendre ma candidature en considération. Pour mes détails, n'hésitez pas à me contacter. Je vous prie d'agréer, monsieur, l'expérience de mes sentiments distingués. Bravo. Très, très bien. Alors, mademoiselle, tu veux bien lire À monsieur le directeur de l'entreprise, Barbaïchis, j'ai l'honneur de venir auprès de votre haute bienveillance solliciter un stage en tant que comptable. Actuellement, je suis diplômée en administration économique et sociale. Je me permets de vous adresser la présente afin de faire un stage au sein de votre entreprise. Monsieur le directeur, votre entreprise est dynamique du sens de responsabilité et ouverte aux autres. Je n'ai pas peur sur ma capacité et je vous garantis de m'adapter rapidement dans votre entreprise et au travail en équipe. Je vous remercie, monsieur le directeur. Donc, hama de namna mwaziona pvanu, wanu wanazidjana ikao harumwa atelier CV, lettre de motivation et simulation d'entretien. Donc, ye objectif ya atelier inu ndo hashirisha ema demandeur d'emploi wanu, harumwa ye umuhimu wa mndru upanga CV ndjema na barua ndjema, na udjipanga harumwa ye entretien d'embauche. Donc, zo muhimu swafi harumwa entretien. Du coup, tsidjo, ani, tsidjo tsaha, haina demandeur d'emploi, haina mdzima pvanu, yasanya yadjitekeleze, yatso hame parcours yahe, ye namna yaridjua, eze ndrongoo, ani ngapvo mwengoni mwao wadja kado zindji, mwengoni mwao le usiku ya handani, sha au moins wanike ze objectifs professionnels zahao, bese ngedjo shinda i permettre wasaya, wado hudja, waelewe intérêt yokaya, umpango wa maesha wa mwanadamu, upangia harumwa ye zindrongoo zinu. Marhaba. Mwengoni mwa eze ndrongoo ngapvo ze atelier, sha ngapvo déjà hundru tso kana volonté yudjuwe sho yandzao. Wakati ula, avec un peu de persévérance, ze ndrongoo zo shinda zi. D'accord. Assalamu alaikum, ngara isina sanado. Alaikum salam, alaikum salam, Fatima Mwanji. Fatima Mwanji, usiku wa leo inu, riwono harumwa atelier tseni ya upanga wanadamu wa usoni maesha. Udjo nika picha dje, usoni mwa wananyaho, na wezo ika ngwenshiwa. Tsidjo ambia wananya wontsi pia, hena mndru ikao katsina ndrongoo yarendao, yadje pvanu, mana ngedjo honesa picha ndjema, ngorendao, en plus, Tsike mwara, tsike mwara. Mimi wami, tsitimizi rangu 2024. Timizi mvuni? Mvuni. Tsifanya. Ah, endelea. Tsifanya administration économique et sociale. Ntsoba tsi déposer ze dossier zahangu harumwa entreprise zindji. Hata na pvayo ntsina taba pvanu na djibu. Déjà, ngamdjo nde rafanye un an le mois de juin. Apvo ngami hodahoni, tsingo ufanya zi hazi zo dahoni bari. Halafu tsiono mwandzani wangu nde ya nikodja hunu yanambia ukana yenda harumwa entreprise kayo hambilwa by Cave by She's, unene ndo harumwa sisi dossier zaho iyo. Après mimi ye idée yahangu ngamfikiri ukana hula mahala nikao, ngamdjundjeni tsahe hazi nifanye wakati ula uyo. Sha ho hudja, alhamdulillah, idja tsiparisa ukana hunu mahala nikao former wandru, wau kawa hundru hazi halilo, utsashiya wanazioni hazi wafanya. Halafu, leo tsidja pvanu, hukana tsihundru faida, ndo pvi nasoma leo, ndjaka udjua, heli omndru ufanya CV, na alhamdulillah, tsishindi tsifanya leo. Ndjaka udjua heli mndru yafanya lettre de motivation, na alhamdulillah, tsishindi tsikantsi djifanyila leo, yapvo tsihundru faida yindji. Harudi tsena, mi muhara urongoa watrengweni, no alhamdulillah leo tsishindi djitamka. Tsirongoa pvatsina uhara. Alhamdulillah, apvo tsihundru faida zindji. Tsidjo hamba wananya wontsi pia wadje. Omdjini hatru? Omdjini Mbeni. Marahaba mendji. Salamu alaikum. Usiku wa leo inu, djo nika picha hindri ni holiyo émission mfanyao pvanu. Amadisa na amandori, le dzina, mdjini. Na walina swiro mdjini Bangwa Msango. Naam. Aro leo ni ntsu ya mwana nidjawa, oka hama ndehele mwana mshe hatru pvala yahamba, mimi tsikufikiri une entreprise recruter wandru, mndru yanambia ka ngwa recruter, na kudja ni déposer dossier hangu. Tsidja, surtout, dja tsiparisa, non seulement ils peuvent recruter et ils peuvent vous aider à trouver du travail, mais aussi ils peuvent vous accompagner dans plusieurs formations dont vous n'avez pas conscience. Donc aujourd'hui, je suis en train, comme notre sœur vient de le dire, je suis en train d'apprendre des choses dont je n'étais pas au courant, je ne savais pas faire. Et aujourd'hui, je suis en train d'apprendre et à l'avenir, on apprendra beaucoup plus de choses dont je ne savais pas faire. Ngawe na furaha, ngo mdjini Kotama, yamba pvanu mada pvanu kanga mwadjo shinda mpange na. Voilà, mdjini Kotama ya yoka ihorenda oyiho, amshinda nifanye ndrongo zindji, haize formation ya prenez. Inshallah. Marahaba mendji. Apvo, ngarende yao. Le dzina? Mon parent Abdillah Nourdine Ali. Oh, kwa harumwa shiwa na Shandao. Mama Shinziwani, sa mama Shiwani Domoni. Domoni. Leo ni shughuli mfanya pvanu, ngo namna tsi. En fait, la seule chose que je peux dire, c'est, disons, c'est pas ma toute première fois ici. Donc, moi, j'ai fini mes études à l'Université des Comores, centre universitaire de Paris. C'est là où j'ai fait mes études et j'ai fini. Et mon objectif ici, j'ai un projet, disons, mon projet est intitulé La recherche d'emploi. Et la CAV soutient volontaire, disons, soutient en tant que leader jusqu'à la réalisation de mon projet. Et, disons, mes études m'ont permis d'acquérir des compétences et des connaissances, mais je dirais en quelque sorte, à mon venue ici, je dirais que j'ai pu optimiser mes compétences et mes compétences. Et là, je me vois apte à réagir dans n'importe quelle offre disponible sur le marché de l'emploi. Inshallah. Apvo ha mwiso, riwonana nasi na Mademoiselle, ikao ambisenge mwaramba pvo sha pvanu, usiku wa linu, inu ndrongo ikao, yedungwao ngiyo na faida zindji. Udjo zonisa ntse namna ikao, ngaradi suta sando. Epa. Epa, Najma Msafu Msodjai, je viens de Batsa Itsandra. Batsa Itsandra. Najma ngono dji. Tsiriye. Misomo wasoma leo, hama mndru wa bado iya dja towa ze fikira zinu na utsaha yapange wana Komori, udjo zinka namnadje. Izo wahundra wewe, udjo korudi hundre. Endelea. Endelea. T'es stressé, t'es gêné ? Ah. Non, de orientation, est-ce que c'est la première fois que vous êtes venu ici ? Est-ce que nous allons Wewe nguriyo ze kamera. Leo ndo handa udja pvanu? Paro hudja. Ewe no hindri rangu hadja tamu. Endelea, endelea. Faida wahundra hindri? Faida nahundra hunu, kaya tsihundru hazi alhurba, alors que pvo natimizi ze études ndjaka ufanya hazi, sha tsika hoda huni bahi. Après pvo nahadja hunu, tsidja tsiramase ze dossier zahangu hunu, zi étudielwa, tsipvehwa direct alhurba. Alhurba, lo shirika la? Yo restaurant. Traiteur. Traiteur. Restaurant et traiteur. Pvanu tsu kudja renforcer ze compétences zahe, sha wo déjà sa nge en emploi. Sa nge en emploi. Kadjafanya muda mwindji, bese yafanya 15 jours, eli rata kadja timu. Kadja timu. Kadja timu, hatsufanya mfumo, le place. Alhamdulillah. Et elle fait partie des, en tout cas, ngasina retour positif ndjema. Donc, ngashukuria, elle est un peu timide, mais bon. Ah, rongozi wananyaho wa Komori wana wazinu, ili wadje wapare, si udjo wambia rongo ito. Wasoma hama ndawe. Djo wambia watsi décourager, he ka mndru haramase dossier, mndru atsi décourager, he bari mndru kadja parwa usiku dzima. Yo kiri, passé à 7 ans, sha nge bidi yo toujours wadje wado ramase ze dossier. Pour que watsi kentsi mibure hudahoni. Marahaba mendji directeur yapvo sa ngari wonao ze, ngari shukuriao wakati wasaya. Voilà, tu présenter collaboratrice wangu. Sha ntsi ndo présenter mwanamshe wangu. Oui. Nduzangu, ikao afanya études informatique. Sha ha décidé ya dji réorienter. Donc, pvanu yenge hunu en qualité de conseiller à l'emploi. Sha, alhamdulillah, il y a une communication. Donc, awena support, ndjo iwona pvondze, que ce soit la communication dans les réseaux, que ce soit les flyers, ikao ngapvo tsa zinu ndjo wonesa ni pvanu. Zinu pia, ili afanye conception. Ewa. Ili afanye conception, zinu pia. Monao. Donc voilà, ça c'est le talent. Wenda iwaye. Oui, oui, wenda iwaye. Para Abidina. Abidina, lazima yarongowe mbapvi. Mwananyasi Abidina, rasala mwa Komori wa ishi. Naam, salamu alaikum. Niparwa Abidina Said Mohamed, mdjini Mitsamihuli. Tsifanya ze études zangu Malaisie, en informatique. Tsidja Komori, j'ai travaillé un peu partout. Tsifanya hazi harumwa agence ya communication. Tsidja tsifanya hazi harumwa restaurant. Tsa ami conseiller à l'emploi, franchement, haka juzi tsikotsaha hazi, leo ngamsaidiwa ndro hazi, c'était une fierté pour moi. En plus, zipviri haraka, parce que nadja Komori, ndjalatsa wakati kani kentsi, nde mdjomba hangu, hau nde dobi, ba, tsidjitsaha, tsifanya hazi, tsiono, j'ai un peu, tsi tourner harumwa milieu hazi zindru adji, ili nifundishe namna ya ufanya hazi, namna ya ufanya ukadami na wandru, tsaamini pve hata pvanu. Amshukuriyo, ye mwanama apvo kanamini nifanye ze hazi izo, parce que tsikana wendji no kwadja nipara pvahanu no, voilà. Kasi pvanu ngaridjo himiliya wananyasi, wahundre ze hazi djeli kawo, ifungo hamada. Marahaba mendji. Monsieur le directeur, yapvo ngarishukuriao wanadamu wasa. Marahaba, shukran. Asante, marahaba. Haya.